No, starsze ślady trwałego osadnictwa na terenie administracyjnym Chruścic pochodzą właśnie z tego miejsca, skrzyżowanie ulicy Polnej i Kochanowskiego. Tutaj w roku 500, może w roku 800 przed naszą erą, przed narodzeniem Chrystusa, mieszkali już ludzie. Góra albo na góra zwali nasi przodkowie piołskową wydma, gdzie pierwej wyrobiali piołch. Na szczycie tej góry, zaraz koło dzisiejszego wysypiska śmieci, w 1982 roku znany opolski archeolog Krzysztof Spychała do kupy ze swoje 6-osobowe teamy przeprowadził badania wykopaliskowe. Odkryli tu ślady cmentarzyska ciałopalnego. Odkopano 12 grobów. Były to urny z przepełnionymi ludzkimi kościoma i rozmaite wyroby z żelaza i brązu, co wtedy wkładane były do tych urnów. Między innymi żelazne kołko, fragmenty bransoletek, szpila z brązu i fragmenty żelaznego noza. Nie przez przypadek właśnie tutaj prowadzono te badania archeologiczne. To tu, na górze, co jakiś czas ludzie nodli rozmaite kawałki urnów i żelazne przedmioty. Pierwsze udokumentowane archeologicznie znalezisko w Krościcach też miało właśnie tu miejsce. W 1931 roku szachtmajster Dinter z Krościc notca kamienny toporek i naczynie w kształcie donicy z bursztyny. W archiwum Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Opolu znajduje się mapa, na której zaznaczone są wszystkie stanowiska archeologiczne z terenu Krościc. Oprócz stanowiska na górze, koło wysypiska, mamy m.in. 3 miejsca na Dąbrowie, jedno na dzisiejszy parkingu przy Kierchowie i skupisko 6 znalezisk pomiędzy ulicą Odrzańską, Ostrówkę i Wiatrołkoma. To tu właśnie, na polach zwanych Kopanie, dokonano jednego z najbardziej spektakularnych odkryć. W latach 1953-54 odkryto tu cmentarzysko pochodzące z II do IV wieku naszej ery. Archeolodzy z Wrocławia pod kierownictwem magistra Józefa Kaźmierczaka odkryli 9 miejsc pochówku i ślady po palenisku. W trakcie wykopalisk wydobyto urny ze szczątkoma nadpołonych kości i rozmaite naczynia. Groty oszczepów, noze, nożyce, żelazną zapinkę. Stwierdzono też resztki 2 pieców hutniczych. Między popioły i kawałkoma polepy żużlowej zachowały się też większe kawałki żelaza wytopionego z rudy darniowej. Ten przedmiot jest to pozostałość po wytopie żelaza z tak zwanej rudy darniowej. Inne znaleziska wskazują na to, że ludzie tutaj bądź na stałe, bądź jacyś wędrowcy byli nawet w epoce neolitu. Epoka neolitu w Europie Środkowej to lata 5000 do 2000 przed naszą erą. Z tego okresu pochodzi wspomniany kamienny toporek, co na górze note w 1931 roku krościcanin Dinter. Oprócz tego na Dąbrowie za Brzozeckoma znaleziono ułamek naczynia i wiór krzemienny. Inne znalezisko z epoki neolitu, które według niemieckiej dokumentacji z 1936 roku miało miejsce gdzieś na terenie Krościc, była siekiera z czarnego kamienia, nazywanego kiedyś pieronowy kamień. Absolutnie najstarsze krościckie znalezisko pochodzi nawet z epoki mezolitu, czyli środkowej epoki kamienia. Było to 8000 do 5000 lat przed naszą erą. Są to krzemienie znalezione na końcu ulicy Kwaśnej. Te krzemienie z mezolitu, czy toporki z neolitu, nie świadczą o tym, że tutaj już 8, 5 albo 2000 lat przed narodzeniem Chrystusa żyli osiadle ludzie. Mogły być one przyniesione na teren dzisiejszych Krościc, na przykład przez tych, co mieszkali tutaj na przełomie epoki brązu i żelaza. Cmentarz ciałopalny na górze jest dowody trwałego osadnictwa na terenie Krościc już 800 do 500 lat przed naszą erą.
Masz ciekawe stare nagrania filmowe albo stare zdjęcia, na których widać nasza wieś, jej ulice, sklepy albo wydarzenia, które miały tu miejsce? Podziel się nimi z innymi. Skontaktuj się z nami mailowo albo podjedź do pana Klemensa Weber.